Komið sæl og velkomin í föstudagsþáttinn 16. september sem þýðir bara eitt og það komið haust og þá erum við að taka uppskeru í hús og þá líka við okkur hér á N4-um við erum að taka í hús uppskeru áralanga nýja þáttaröð sem heitir Hvað segja bændur við ætlum að segja ykkur frá því hérna í þættinum á eftir Við ætlum líka að ræða við formann sauðfjárbænda, það stendur mikið styr í kringum bændur þessa dagana og við ætlum að fá að heyra svolítið hvað hægt að gera úr því sem kemur á fjalli, það að segja lambaslátrun framundan og þeir ætla að vera hér með segja okkur frá hvernig þeir ætla að matreiða lambakjöt og svo fáum við líka að heyra hvernig löggunámið kom hingað til Akureyrar en þau eru hingað komin til okkar Birna Pétursdóttir og Árni Þór Theodórsson. Þið eru komin í hús til okkar með fyrsta þátt af nýri seríu, Hvað segja bændur, sem eru frumsýndur á sunnudagskvöldið, nákvæmlega klukkan 21. Hvernig tilfinning að koma með þetta og skila þessu af sér eftir langa vinnu? Hún bara mjög góð. Það það bara kampa á einn stund, sko. það ekki? Jú. Við segjum ekkert frá því hvað við erum gert með eftir. En þessi vinna, þið eru búin að fara allt land, hitta alls konar fólk, bændur af öllum stærðum og gerðum. Hvað segja bændur? Já, allavega, já, það alveg mjög auðvitað að segja, við erum búin að fara allt land, gjörsamlega, sko, og það alls það búið að vera mjög skemmtilegt og mjög góða móttökur og þannig að ég held að bændur segja gott, sko. Já, er það ekki? Jú, ég held það og... eins og segir eru búin að hitta bændur af öllum stærðum og gerðum og allar tegundir af bændum bara erum búin að þræða allar aðildagreina bændasamtakana og gott betur en það og ég held að þó að það dynji ýmislegt á bændastéttinni bara eins og öðrum stéttum að þá eru þeir segir og bara þeir eru líka alveg höfðingjar heima að sækja, það eru ótrúlega gaman að heimsækja bændur. Eitthvað voru það hvart daginn að þið hefði fitnað? Já, ég held að það sé bara, ég get bara sagt að ég hef fitnað við gerðina tökur á þessum þáttum og það ekki ástæðalausu því að það hefur eitthvað varðveist með bændastéttinni sem að held ég pínu svona gleymt hjá öðrum Íslendingum kannski sem þetta að þegar að kemur gestur að þá stopparu, sama þó að þú eigir sko alveg ótal verk sem þurfa að klárast, þá stopparu og þú býður honum inn og það drukkið kaffi og það þú veist, allt dregið fram sem til Og það aldrei staðið frá borðinu fyrir að það komin að minnstukosti ein tenging. Já, það segja, svona ættfræði tenging. Já, já, þú ert þarna norðan, já, þú lítur að þekkja þennan eða þennan. Og það aldrei staðið frá borðinu fyrir að það komin einhver tenging, þá getum við byrjað að vinna. Já. Og hefur það ekki tekist? Ekki jú, alltaf svona allavega einhver svona fjarlæg. Svo, já. Þetta svo lítið land einhvern veginn og ótrúlegt sko og líka svona alltaf bænda skóluna Hvanneyri sem að einhvern veginn er ótrúlega mikið svona bara miðstöð tengingar fyrir þetta fólk. Það eru margir sem hafa lært þar og þeir þekkja fólk allt land. Þannig að bændur þekkjast og bændur orðnir svo menntaðir náttúrulega og svo tala maður alltaf eins og... eins og þeir séu allir eins. Já, eins og þeir séu allir eins og sem þeir eru svo sannlega ekki. Nei, og ólíka búgreinar, farið aðeins yfir það með mig, hvernig ætlið að taka á þessum ólíku búgreinum? Þetta á ekki að vera beint fræðið þættir? Nei, alls ekki. Nei, þetta þótt að við tölum allar búgreinar, þá þetta aldrei, sko, það ekki einn þáttur hverja búgrein eða eitthvað svoleiðis, heldur erum við með svona þemu frekar í gangi. Og nálgumst svona allar búgreinar út frá þessum þemum við tökum fyrir árstíðnar, menntun, söguna, fjöllum fjölskylduna og þá meðal annars vistforeldra í sveitum og bara svona, ég myndi segja að fjölskyldan væri samt svona gegnum gangandi því að óhjákvæmilega er bara, þegar þú ferð heima á bæ á Íslandi þá býður þín yfirleitt fjölskylda í hvaða formi sem hún er. Og þetta er öðruvísi fjölskyldumynstur að búa í sveit. Það er bara svoleiðis. Vastu, við kynnumst krökkum sem að fara langa leið í skólan og þurfa svo að fara aðra kannski langa leið til þess að stunda tómstundir og svona. Þú veist, þetta er annar taktur að vera fjölskylda í sveit. Þetta er öðruvísi heldur en hérna í borgum eða bæjum, sko. Og vinnan er líka
náttúrulega öðruvísi sko, og börnin hjálpast að og fyrirtæki, þetta er fjölskyldu fyrirtæki, mm. öll þessi bú. Mm. Mm. Það sem er börn og fleiri bara einn bóndi sem er sennilega sjaldnast þótt að það hafi kannski verið aldrei svona myndir sem maður fær í gegnum sjónvarpi í gegnum tíðina að hérna, sveitirna séu byggðar á einhverjum einsetu köllum með skegg sko, þá er það náttúrulega alls ekki þannig sko. Takið þið svolítið á þeirri mýtu? Já, já, við gerum það alveg, alveg bæði kannski beint og óbeint. En ég held að svona markasetning á íslenska bóndanum hefur verið svona svolítið svona ja einsleit mm-hmm. gegnum tíðina. Erum að tala um svona Magnús og Eyjólfur? Já, svolítið. Já. Og það er ekki þannig. Nei. Alls ekki, auðvitað ekki. Nei. Nei, en hvernig á maður að vita það ef maður sér eiginlega ekkert annað? Akkurat. Þannig að þá eru að horfa á hérna hvað segja bændur. Já. En þið fóru svo víða og það eru mörg þúsund kílómetrar sem þið hafi verið saman í bíl. Hvert fóruð þið lengst? Hvar voruð þið afskektast til dæmis? Það er klálega Ófeigsfjörður. Á ströndum? Á ströndum. Láttu nú bara næst því ekki aftur hvað það var. Já, þar voruð þið að heimsækja hvern? Það er hann eitthvað Pétur. Já, Pétur er hérna selabóndi mm-hmm. í Ófeigsfjörði. Það er bara einn bær í Ófeigsfjörði og það er Ófeigsfjörður. Já, og þar býr Pétur. Og þar býr Pétur selabóndi. Þar býr hann á sumrin. Já, á sumrin. Já, er þarna yfir sumarið, það er annars leigubílstjóri í Kópavogi, held ég. Mm-hmm. Og það var mikið ævintýri, sko. Bara þegar maður skoða kortið fyrst, sko, hvernig við maður komast þangað, að þú ferð ekki lengra, sko, Nei. Þennan veg. Og síðasti parturinn er svona punktalína sem að ég vissi nú ekki alveg hvað þýtti þegar ég sá það fyrst, en svo svona skildi maður þegar maður komið. Og hvað þýtti punktalínarnar? Það var sko held ég 8 km að spotti og við vorum örgulega klukkutíma að keyra þá leið. Já, þessa 8 km. Já. Og þú veist, þetta fór ekkert vel á stað. Ég var nýbúin að sprengja dekk á fólksbílnum sem við vorum á í Bárðardal og við keyrðum á stað með ekkert varadekk og þeir hlógu nú að okkur hérna á Hólmavík. En þetta endaði þannig að við fengum sem sagt varadekk frá góðhjörtuðu manni bara af hans eigin bíl sem rekur bílaverkstæði þarna á Hólmavík. Mm-hmm. Og svo lögðum við á stað og Já, þetta voru góðir 15 tímar eða eitthvað svona. Já, kistlan sko frá Akureyri 15 tímar og þegar við komum þá var Pétur sko, hann var ekki við. Mm. Hann hafði farið að tjóðra niður einhvern bát og ég talaði við hann sérst mánuði áður, hringdi ég hann til þess að athuga hvort að hérna, hann geti hitt mig þannan dag og hann sagði mér að hann yrði heima. En ég get ekkert verið að hringi í hann og heyri í hann og þegar hann nær dragið því að hann var ekki neinu símasambandi og það var ekkert samband þannig að hvorki netsamband, símasamband eða neitt. Mm. En sískin hans eða bróðir hans og hans kona og börn voru þarna og þau tók okkur inn á sitt heimili og gaf okkur grillaða samlóku og við hlustuðum á leikinn Ísland eitthvað á EM. Ég held það. Hlustuðum á hann í útvarpinu þarna og biðum eftir honum og hann kom síðir og þetta fór allt vel að lokum en þetta var alveg 20 tíma vinnudagur eitthvað svona þess. Já. Og það kannski er, þið eru svolítið líka að lýsa þessu tímaleysi sem að menn kannski, bændur verða að hafa bara þeir fara eftir árstíðunum, ekki klukkur en. Nei, en það er allt annað taktur og maður fann það líka bara um leið og við byrjuðum að vinna þetta sko, já. Að þú planar þetta öruvísi sko. Mm-hmm. Og það er móðalega þægilegt líka, þeir gefa sér tíma og maður gefa sér tíma sko. Mm-hmm. Einmitt eins og þú segir sko, þótt að við vitum hana þegar við setjum sér niður með þeim, mm-hmm. að verkin sem býða þeirra eru ótæmandi mm-hmm. sko, en þeir sitja samt bara eins lengi og það er eitthvað að tala um, sko, mm. og meðan að finna við erum ennþá með þeim, skilur, yeah. þá sitja þeir og bjóða manni meira á, svona. Já, það er þessi íslenska gestrisni. Já. En talandi taktin, eigum við kemur bara að fá að sjá upphásatriði í þáttarinn sem sýndi verður á sundarskvöldi. Þar er hvað, karlakórinn Heimir með fyrsta lag, er það ekki? Mm-hmm. Mér langar sér að fá að segja eitt. Já. Mér langar bara að fá að þakka bændum fyrir þá gestrisni og bara þægilegheit sem þeir hafa sýnt okkur við að tökur á þessum þáttum af því að við erum búin að gera innrás á mjög mörg heimili síðasta ár og það er búið að vera ótrúlega gaman og það er allir búin að vera svo bara liðtækir og við erum búin að fá svo ótrúlega mikla hjálp
og það allt svo heimilislegt og gott og þægilegt einhvern veginn. Þannig að bara, takk fyrir okkur. Og fyrir hönd N4 langar mig að þakka ykkur fyrir flotta vinnu. Hlakka til að sjá þættina. Blessu sértu sveitin mín. Ég hugsa að ég sjáu aldrei annað fyrir mér en að búa í sveit, sko. Það gott að vera í sveitin. Já, mjög gott að vera í sveitin. Góður bóndi þarf að, hann þarf að hugsa vel dýrin sín, hann þarf að þykja vænt bústofnin sinn. Heita mín og heim til sín. Ég hef grunum að þó að hafa ekki víða borið á því, þá er það oft á tíðum verið konan sem þar hafi raunin stjórnað rekstur. Já. Íslenski bóndir í dag. Hann er dýravinur og hann hefur ánægju af því að umgangast dýr og gróður. Ég er svona vanilega að koma svona einn í fjóðsins. Og einn klassíski íslenski bóndi er svona jákvæður og vel klæddur og veðurbarinn svona yfir veturinn. Hann var að blóta veðrinu og hann var alltaf að tala veðrið. Þú þarft ennþá að skafa skýt? Já, ég þarf ennþá að skafa skýt. Þetta verður að vera gæða bara nummer 1, 2 og 3. Það mjög töff að vera bóndi. Hvað segja bændur á N4? Nákvæmlega. Skál.